Thaw Record thymmai Lionel Messi hadien kenika jingelakai haka likop. Lionel Messi ula tahu history da kaba ulalong menta unong tepkul uba buntam haka history jongka likops da kaba ula yutep menta hadu katsau teleki gol na kabenta ga Inter Miami. Dei menta ga sengika ndrutrik nelar arjar arpenreu. Bau Messi ula poi syakenika jingyero hadin ba ula yutep ar teleki gol haka kelas step haka jingikon percaya ka Atletico di San Luis haka nika likop haka ba haka nika jingelakai ruka Inter Miami kala pelim da saula ka arkol ia ka Atletico di San Luis. Da kini ki arkol Messi ula tamno ia ka rekod jong Dennis Buonga bat menta ula long marway ha ka kerdan ka ba ha kli tam jong kinong tepkul ha ka history jong ka likop. Menta pechang ne ia ka nikalis jong ki rangya lakai ki bayu tep bun kul tam ha ka likop. Lionel Messi ka Inter Miami kat sau kul ula kala long menta kum all time top scorer jong ka nikalik. Sau Dennis Buonga ka Los Angeles FC kat lai gol. Ubon ko kul ka Minnesota United nyau teliki gol. Kucho Hernandez batai Mbaribo kineru damar nyau teliki gol. Daniel Gastak bat Diego Rossi damar ndreu teliki gol.